nanga bung nai khâu nơ ang na ai a phaya laya la tua han nai khâu nơ jang na bai ba ha ji pa udang thai bung na ang khâu hom na ha ba na ya zumai phagla ja bai han na narsin na nei he na ya nanga bung nai khâu nơ ang na ai a phaya laya la tua han nai khâu nơ jang na bai ba ha ji pa udang thai bung na ang khâu hom na ha ba na ya zumai phagla ja bai han na narsin na nei he na ya sơ se thang bai bơ sơ nay nhau ha bai bi kun jo bi ham je sam pram bơ đau rau tao si nang lai na ya bisi di sini on na yao mendang men ang no gong se blog ni on na yao mendang men ang me so halise bisi di sini on na yao mendang men ang no gong se blog ni on na yao mendang men ang me so halise bèo bơ go tho lam ja na yao panang lai bai me so hale ko sur khơi ne sala phala gu babu er khu na nei lang bai ting ko nanga bung nai khâu nơ ang na ai a phaya laya la tua han nai khâu nơ jang na bai ba ha ji pa udang thai bung na ang khu hom na ha ba na ya zumai phagla ja bai han na narsin na nei he na ya